İşte budur. Köyün ülke tarihindeki en büyük elma kıtlığından 10 yıl yakın. Amelia'nın ortağıyla birlikte çaldığı 10 milyon dolarlık elma hiç bulunamamış. Önce secereden başlayalım. Yani kim, o aileyi bir sayabilir misin? Yani o yakın şeyini. Yakınlar diyelim secere, bütün kaldı dedi. Bilmiyorum. Ha? Askeri secere. Dersim'in beratı. Dersim'in beratı şeyde, askeriyede Çese Kemal dedi. Ora dime 38 de tay kot ra kam dest kes nêzona êndî. Ayrı dini ke hona estê. Hona estê yani Çese Kemal hona estê. Kaç kişi nêzonon hata sürgüna ke dönmüş bî amê hona vatêne ke yani wayîrê sezerî eskera fetelîno. Genç bir çocuk görüyorsun. Omîdîya xo ra. Ora dime jêra Çetikli bîye. Na asme de hep şîyêne ver, qirvan kerdêne, nîyaj kerdêne vila, tarik dêne xo ro. Mesela, misayîvû vatêne cavanî zona. Omîdîya xo rê vajîne. Ora dime îşte jêrê ma yê bî. Çê Doğan Derî bî. Mesela, jû ke bikiştêne, jû ke bikiştêne, bîyêne qatil, berdêne uza, yani güya gune xo af bî. Cezalandırmış kerdêne, ontêne dare ro, se kerdêne. A orada yani guna dêne uza ef bîyêne, sözde yani, kul nezerinde. Ama gora demek ki o kadar sonra jêrê ma yê. Şey mi, yani, herkes. Namê kalikê to, işte, dêka to. Namê kalikê mi Xidir Îvîs a. Xidir Îvîs a. Namê kalikê mi Xidir o. Namê pîyê mi Bakî bî, nika vanê Bako, başka. Bakî bî, namê dêka mi Fatma na. Omîdîya xo rê vajîne. Şey de, yani sürekli dorme Purdo Sur de bîye, değil mi? Yoksa şey. Tamam, xo ra uza Mazra de bîye. Xo ra Mazra de bîye. Bitti. Esasen, eke baştan ke vajîme, çê kalikê ma dip dedemiz. Yani cêro verê bonê Kal Feratî amo. Verê bonê Kal Feratî amo, xo rê goç kerdo, vato son cayê yani. Awo Saq wayîrê Mazra koto virênîye. Çevirmiş kerdo, şîyo Gomê Qem de bîyo, yani uza barınmış bîyo, Gomê Qem vanê, mer Goma Qem. Uza barınmış bîyo. Malê Qem Olî amo uza, bize sare birna werda. A sewe hewnê xo dîyo. Hewnê xo dîyo. Vato, Sadiq vato. Ti ça vato malê Qem Olî wena vato. Mewo. Wişta ra vato, ez Xizir ra vato, mewo mal heram mewo yani. Uza ra roza bîne onca mal amo, wişta ra bize ra xo kerda qirvane. Kerda vila ra Xizir de, tepîya malê Qem Olî amo uza, roza bîne onca bize na sare birna werda. Bize ra sare birna werda, o zaman Xizir aleyhîsselam hewn de ci ra vano, Sadiq vano. Ti vano ama ta vano. Malê Qem Olî mewo vano, bêno heram tove ke. Ez vano, ebe vilê to de, ma ez vajî. Omîdîya uza ra bar keno, êno Mazra de, hevkê gomik beno, hêga o sir uza, têde bir benê, va belî yo, bir benê, o sökmüş keno, Qem Olî hevê xo rê uza, Qem Olî nê Saq. Saq uza hevê gomik dano ci, tenê polikê hêga dano ci, uza vindeno. Kalikê ma ra kî new laj, new çêney benê, hîrê rey zewejîno. Sadiq ra. Yê new lazuna, îşte hîrê ci ra jû mireno aza, yê bîn benê heşt çixanê yanî. Omîdîya xo rê vajîne. Ma êndî uza de bî, aîle tabî bena jêdînî, tabî benê silxey. Dayanmış bî, ame 38. 38 de ez hona 10 serrî ya bîne ya çinê bîne, 27 doğumlu ne, êndî ora göre. Ma ware de bîme, ware de uçax kerd ve ser cêro başlamış kerd, qozo, demeno, qir kerd cêro, uçax verde, zaten jû uçax fetelîyêne, fazla uçax çinê bî. Ware na tabloyê ma de cîran bî karvana, îne ra emir da, va ke îlle şêrê binê bonê xo. Yê ke şî, uza dîne ra ayırmış kerd berd, derîye de qir kerd. Çitur ke şî karvazona. Hesen Oğul bî, Uşênê Tej bî, naye ke zon lazê xo Alî Heyder bî, Xidir bî, nêzon, Uşênê Tej herhal xo ra jû mêrde ve cinîye ra bî, nêzona. Omidîya xo arinde rê vajîno.